Na yalo rekitaki, na ulutaga ni noda ivunau ena Siga Tabu nikua. E koto ga ena noda ivola ni wili Vola Tabu ni veisiga. Da raica na lesoni qo, ni nodratou veiwekani vakavinaka tiko kina na yalo mamarau, na yalo dau marau, kei na yago e bulabula vinaka. Kena ibalebale, na veiwekani ni bula vinaka vakayalo ena laurai tale ga kei na bula vinaka ni lomada, bula vinaka ni yagoda. Ni vinaka na noda bula vakayalo kei na Kalou, ena vinaka tale ga na bula ni lomada kei na bula vinaka ni yagoda. Oya na nona isolisoli na Kalou ki vei keda ni buli keda. Da na qai tovolea meu na raica na siga edaidai ni veiwekani na yalo, na loma kei na yago. Ni vinaka na yaloda, eda na marau, ka na vinaka na lomada. Ni veiwekani vata kei na Kalou na yalo, ena vinaka na lomada, ena vinaka tale ga na yagoda, na bulabula vinaka na yagoda, eda na sega ni tauvimate. Ia ni sa sega, ni vaka kina ni sa yali na Kalou ena yalo. Ni sa yali na Kalou, ni tu tani mai ena nona veibuli, me bulia me dua me qai yalo bula. Me yali na yalo, me yali na Kalou. Eda na qai raica kina, kevaka eda ramusu mai vua na Kalou, kevaka eda tawase mai vua, sa na qai mamaca ga mai na noda sui. Rawarawa na noda vakadewataka oya. Ena mamaca mai na noda bula. Ena vuqa na noda tauvimate. Ena tauvimate na lomada, ena tauvimate na yagoda. Oya na yavu levu ni veika e via vakaraitaki ena siga edaidai. Kena ibalebale kevaka eda raica na kena lesoni, na lesoni qo e sureti keda ga na lewe ni lotu Wesele eda vakarorogo tiko mai ena bogi ni siga edaidai, meda nanuma, meda solia na noda bula vei Jisu. Na yaloda me sema vei Jisu vua na Kalou. Meda ciqomi koya me noda Turaga ka noda iVakabula. Se meda vakavoia tiko na yaloda, na noda veiwekani vata kei Jisu. Da vakavoia tiko na noda veiwekani ena veisiga kece ga, ena veigauna kece ga, ena veiyabaki kece ga ni noda bula ena veisiga, me rawa ni bula vinaka kina na lomada, bula vinaka tale ga kina na yagoda. Eda bulabula vinaka. E vica na kena ivakaraitaki ena siga edaidai. Sa lesu mai ena nona kaulotu o Jone Wesele, sa fail mai Savannah mai Georgia. Sa qai vodo mai ena dua na waqa vata kei ira e dua na isoqosoqo, soqosoqo katakata vakayalo, na Piety Group mai Jamani, na yacana na Moravian. Era takoso tiko mai me sa lesu mai o Jone Wesele. Sa ra dau vola na kena itukutuku, sa fail mai na nona mission mai Georgia, mai Savannah. Ra sa vodo tiko mai waqa. Sa qai liwa e dua na cava me vaka ga na nodratou a soko na tisaipeli vata kei Jisu ena wai, qai liwa na cagi. Moce koto ga na Turaga. Ia sa yavavala na waqa. A vaka kina na ilakolako oqo nei Jone Wesele. Sa kaukauwa na cagi kei na ua. Sa ramusu mai na kau ni waqa. Sa kabasu na laca. Sa qai rai toka o Jone Wesele, sa qai vaqara na vanua me vuni kina, me maroroi koya kina ni sa tuburi koya na rere, na taqaya, na ririko, na nona domobulataka na veika sa yaco. Ia ni sa mai raica toka o koya, qai rai yasana kadua, qai raici ira toka na isoqosoqo oqo ni Moravian, o ira na Piety Group mai Jamani. Raici ira toka ni era wilika tiko ga na nodra Same. Era lagasere, era dau marau, era mamarau, era marautaka dina ni liwa tiko na cagi. Kaukauwa na cagi, kaukauwa na ua, ramusu na kau ni waqa, sa kabasu na laca. Era marautaka, era marau. Sa qai dau taroga, ka qai taroga kina o Jone Wesele e dua na taro levu. Ka tarogi koya ka vakavuna na nona lako ko koya me lako ena Aldersgate Street ena ika-24 ni vula o Me 1738. Qai taroga o Jone Wesele, na cava e tiko vei ira ya e sega ni tiko vei au? Na cava na vuna era marau tiko kina? Na cava na vuna era kaikaila tiko kina? Sa levu na cava. Sa voleka ni da mate. Na cava e tiko vei ira e sega ni tiko vei au? Qai sauma na nona taro oya, koya na ka au via vakaraitaka tiko na siga edaidai, ni sa qai lako o koya na soqosoqo vata ga ni Moravian ya, qai lai sotava tale o koya ena ika24 ni Me 1738, ena Aldersgate Street. Sa katakata mai na yalona. Sa katakata na yaloqu, au sa qai kila niu tamata ivalavala ca. O yau meu solia na noqu bula vei Jisu. O yau meu solia na noqu bula vei Jisu. Sa qarava tu, sa qai yaco kina me rau veikilai kei Jisu ka yaco ko koya me dua na qaqa, me dua na qaqa ni Kalou, ka mai vakavuna tu kina me da tauyavutaka na isoqosoqo lotu oqo, na lotu Wesele ena gauna oqo. Soqosoqo lotu e basika mai vua e dua e vakabulai vakayalo, e vakabulai na yalona, e vakabulai na lomana, e vakabulai tale ga na yagona. Me lakova na veimaile ni veivunautaka na itukutuku vinaka. Balavu na nona bula. Tai ni ka oya. Dua na kena ivakaraitaki oya. Kena ikarua, e dua na marama, a ratou a vodo vaveitinani ena dua na waqa, na Wilde Avery. Ratou vodo mai na waqa, talanoa balavu, qai luvu na waqa. Coqa vata kei na dua na waqa, luvu, oti a qai qalo bula na marama oqo i Lodoni, mai Igiladi. Mate o ratou na luvena e va. Sa lai tu mai Igiladi, sa qai kila ko koya sa mate o ratou na luvena, na mosi ni lomana kei na yalona. Sa qai lako vakamalua mai e dua na vakacegu ki na lomana kei na yalona. Koya na marama oqo. Sa qai kila ko koya ni se bera na nodratou soko oqo i waqa, se bera ni lai mate o ratou na luvena, a ya lako yani ena nona vale e dua na dauveivakalotutaki levu, na yacana o D.L. Moody, mai Amerika. Kei na dua na daulagasere, na dua na daulagasere o Spunk, e vola e levu na noda sere ena noda ivola ni sere oqo. Rau a lako yani, rau lai veivakalotutaki, ratou solia kina na nodratou bula vei Jisu. Sa qai kidava tiko mai e yalona, e lomana, na nodratou mate na luvena oqo e lewe va, kei na nona cabe bula. Sa qai vaka e lako vakamalua tiko mai na vakacegu ki na lomana kei na yalona, ni ratou sa solia oti na nodratou bula o ratou na luvena e va oqo vua na Kalou. Era mate e lewe levu ena waqa oqo, 226. Era mate, e vuqa era yali. Ia o ratou na luvena e lewe va, o Eni, o Megi, o Besi, kei na dua vei ratou e se qai vula 18 ga, na yacana o Taneta. O ratou mate kece, ia ratou sa solia na nodratou bula vei Jisu. Sa qai vola kina o koya e dua na sere. Na sere oqo qai vaqara, "It is well with my soul. It is well with my soul. When peace like a river attendeth my soul. When sorrows like seas billows roll. Whatever my Lord thou hast taught me to say, it is well. It is well in my soul." Na sere oya, au wilika ga na kena icegu. Cegu tu vei Jisu. Cegu tu vei Jisu tiko ga. Loloma i Jisu sa dau voliti au. Au vakararavi tabakidua, sotava na rarawa kei na dredre. Cegu tu vei Jisu. Ni cegu na yalo ni bula vata kei Jisu, ena cegu kina na vakasama, ena kauta mai na marau kei na reki. Ena kauta mai na bula vinaka ena yagoda. Ni da vakacegu, ni da sota vata kei Jisu Karisito. Na kena ikatolu, au a buluta i ke, au a vunau i ke na siga Vakaraubuka sa oti. Dua na marama, e 11 na vosa ni vakacaucau. Na vakaraitaka na nona yaga e Viti e vuravura. Na marama o Wainikiti Waqabogidrau. Yabaki sa oti, Au dau mai cakacaka, au kele na lori kea, keirau dau sota i ke vata kei Wainikiti. Voleka ni yabaki kece dau mai masumasu tiko i ke o Wainikiti. Se bera ni lai cakacaka. Au vakaraitaka i ke ena siga Vakaraubuka sa oti niu a vunau i ke. Dau mai masumasu. Qai vakaraitaka kina na noda ilakolako oqo ena lesoni eda wilika na siga Vakaraubuka na Iperiu 12, 1 ki na 3. Noda ilakolako oqo e vaka eda cici, eda cici cere. Na ilakolako ni lotu vaKarisito e vaka na cici cere. Biuta tani na ka e vakabibitaki iko. Kila ni da dau cici, luvata tani na veika e vakabibitaka. E dau mamada na nodra isulu. Sega ni dua na ka e vakabibi. Ke mani ra vakavava, me vakamamada taudua, me mamada. Kevaka era vakatarausese, me tarausese mamada taudua. Siqeleti mamada taudua. Qai vakaraitaka o koya na daunivola ni Iperiu, na noda ilakolako vakalotu e vaka e dua na cici cere. E sega ni da veitau. E dua na marathon. Eda lako vakamalua, eda vakasosolo vakavinaka. Eda vakasosolotaka vakavinaka na noda ilakolako. Eda tuvani keda vakavinaka ena loma ni dua na yabaki. Eda maroroya na noda bula vakayalo. Maroroya na noda veiwekani vata kei Jisu. Me rawa ni kauti keda vakabalavu. Baleta na cici cere oqo, ena dua na gauna ena oti, ena qai cava na cici cere. Na ka e tolu oqo, na yalo, na loma vata kei na yago, e vesuka kece ko Paula. Na nona kaya vaqo na nona vosa o Paula ena imatai ni Cesalonaika wase 5 tikina e 23. Ia, me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakasavasavataki, ka me sa maroroi taucoko, me kakua sara ni cala na yalomudou, me kua ni cala na yalomudou, kua ni cala na lomamudou kei na yagomudou, kua ni cala, me yacova na siga ena lako mai kina na noda Turaga ko Jisu Karisito. Ni yalovinaka na noda lewe ni lotu ni vakarorogo tiko mai na bogi ni siga edaidai. Oya na ka e gadreva ga na lotu Wesele ena gauna oqo. Meda maroroya na yaloda me savasava tiko. Savasava na yaloda, savasava na lomada, savasava na yagoda. Ni se bera ni da qai veitavaki vata kei koya na vunilewa, na Kalou savasava, na Kalou na tawamudu, na Tui ni sautu. Sa i koya na noda Turaga, na noda iVakabula, na Kalou savasava. Oya na vu ni noda lotu oqo. Kalougata na tamata yalo savasava ena raica tiko na Kalou ena veisiga. Kauti keda me vaka ga e kauti iratou na tisaipeli o Jisu na ulunivanua. Sa lai toka na ulunivanua, sa qai tukuna vei iratou na tisaipeli, o kemudou mo dou yalo savasava. Sa kalougata na tamata yalo savasava. Noda ilakolako vakalotu Wesele vakatisaipeli i Jisu, na noda ilakolako meda maroroya na yaloda, na lomada kei na yaloda. Baleta oqori, oqori e dua na total humanity ni nona creation na Kalou ki vei keda. Sega ni buli keda vakaveimama na Kalou. Koto na kena lesoni ena siga edaidai. Sa dau vosa vakavinaka na dau ni Iperiu. Kaya vaqo na vosa ni Iperiu: Ni sa bula na vosa ni Kalou ka kaukauwa, a gata vakalevu me mucu ga na iseleiwau batirua, me suaka, me wasea rua na lomada kei na yaloda, kei na noda isema kei na noda uto ni sui, a sa vakalewa sara na nanuma kei na inaki ni yaloda. Iperiu 4:12. Na nona taura e dua na isele, e dua na bete, me wasea rua sara ga na manumanu. Wasea rua o koya na manumanu, koya na manumanu me lako mai me vakacabori, qai wasea rua. Qai wasea ko koya. Qai wasea vakavinaka. Wasea o koya na kena sui, na kena joint, na kena marrow. Wasea sara ga ko koya. Me qai vakataka ni nona wasea na Kalou na noda bula. Me vakaraitaka o koya ni vosa ni Kalou, kei Jisu Karisito na vosa ni Kalou. Sa mai tamata na vosa ni Kalou oqo. Ia na vosa ni Kalou sa mai tamata oqo me bula ki na lomada kei na yaloda. Me tiko vata kei keda, me rawa ni qai da qai wasea vinaka kina na cava na ca, na cava na vinaka, na cava na dodonu, na cava na ka e cala, na ka me dodonu me da kua ni cakava. Me vakarokorokotaki kina na Kalou. Ni wasea tiko, ni wasea tiko kei keda, ni maroroi keda na nona vosa na Kalou. Ia na vosa ni Kalou sa i Jisu Karisito ina noda bula. Vakatekivu Ni buli na tamata qai vakaraitaka o koya ni a bulia na Kalou na tamata, me vaka tale ga oya, a sa bulia na tamata na Kalou ko Jiova mai na kuvu ni qele. Ceguva ki na ucuna, na icegu ni ucuna, qai ceguva ko koya ena icegu ni bula, ceguva ko koya ena icegu ni bula. Dua na ka e mate, e mate tu na yago, e mate tu na loma. Ia sa qai lako yani na Kalou me qai ceguva ko koya. Ia ni sa ceguva ko koya, a cava sa qai tukuna na iVola Tabu? A sa yaco na tamata me yalo bula. Eda na qai bula ga. Ena bula ga na tamata. Meda vakamacalataka na lotu Wesele edaidai, eda na bula ga ni sa curuma na yaloda na icegu bula ni Kalou. Eda na rawata vakacava na icegu bula ni Kalou ya? Eda na rawata ni da vakabauti Jisu na noda Turaga, na nona icegu na Kalou ki vei keda. Da veivutuni, da vakavouya na noda bula. Ena qai walia kina na leqa e yaco tiko na matanitu, na lotu ena vanua na gauna oqo. Ni bula ga e dua na tamata, sa na qai sau ni taro e Viti edaidai. Ke mani levu na waigaga ni veivakamatenitaki, ke levu na veika dredre, vakawati vakatagane vakatagane, yalewa kei na yalewa, draki veisau. A cava na ka eda vakamacalataka ni leqa e Viti edaidai? Na kena isaurataura ga me bula na tamata, me curuma na Kalou na yalo ni tamata. Ena saumi kina na nodra bula o ira na luveda era bula mai qo. Sa macawa ni nodra vuli qo. Sa da tekivutaka na siga edaidai. Sa macawa qo, sa macawa ni vavarau ni vuli, kena lesoni, kena ituvatuva. Siga Tabu mai qo sa Siga Tabu ni nodra masulaki o ira na luveda. Qase ni vuli, vakailesilesi, ratou toka qo na minisita ni vuli, masulaki na valenivolavola ni minisita. Sa sega ni qai Viti rawarawa qo. Sa vakaraitaka tu na minisita, o iratou na kena vakailesilesi. Sa yaco na noda veikoronivuli na veika dredre. Primary, secondary. Ia, meda kua ni bera na lotu. Ena qai leqa sara kevaka eda vakaberabera na lotu Wesele ena gauna oqo. Meda tara yani na leqa sa yaco, mera vakabulai na tamata. Me vakabulai na yalo, vakabulai na loma, ena qai vakabulai na vakasama. Era na qai kila kina ni sa lumuti ira na iseleiwau ni Kalou, na vosa ni Kalou, mera tawasea a cava vinaka, a cava a ca, a cava dodonu, a cava tale ga na ka e sega ni dodonu. Oya na ka eda sa gadreva, sa gadreva o Viti ena gauna oqo. Sa gadreva. Kevaka e sega, eda na qai vaka, meu na qai tukuna, meu vakaraitaka na lesoni siga edaidai. Eda na qai vaka ga na buca sui mamaca. Eda na qai vaka ga na sui mamaca na kena buca. Na vanua oqo ena vaka ga na sui mamaca. Ia ni sa tukuni na sui mamaca, cava na kena ibalebale? Sa vanua ga ni mate na ilakolako eda sa lako kina oqo. Na yalo sa solia na bula. Na lewena sa sega ni yaga. A vosa kau a vosataka vei kemudou sa vakayalo, sa vu ni bula. Da maroroya. Tukuna o Jope, nona vosa o Jope. Eda kila na veika kece e yaco vei Jope. Vutuniyau, sotava na dredre. Ravuti koya ko Setani. Rogoca na ka e vakaukauwataki Jope. Sa buli au ga na Yalo ni Kalou. Jope 33:4. Sa buli au na Yalo ni Kalou. Ni buli keda na Yalo ni Kalou, ni buli keda, veitalia na cava e yaco mai. Ke buli keda na Yalo ni Kalou, me bulia na noda bula. Veitalia na ka dredre. Veitalia na veika eda sotava ena bula oqo. Veitalia tale ga na cava ena qai yaco mai muri. Veitalia na cakacaka mai ni tevoro. Ena bale ga na tevoro. Baleta ni kaya vaqo o Jope, sa buli au na Yalo ni Kalou. Sa solia vei au na bula, na icegu, i koya sa kaukauwa. Eda qai cegu, eda qai bula, eda sa cegu ka bula ena nona kaukauwa, ena nona qaqa, ena nona sautu, ena nona vinaka na Kalou. Sa lako vei Meri, ni vakaraitaka tu o Meri, sa qai tukuna o Meri, vakamalua vua na Turaga na yaloqu. Reki, e reki na yaloqu. Reki na yaloqu vua na Kalou, na noqu iVakabula. Baleta ni sa vakayagataki koya na Kalou. Vica ga na tikina lelevu, vica ga na vakasama. Dua ga na vakasama meu na tinia kina na ivunau ena siga edaidai. Jisu na yavu talei ni bula mamarau. Se na bula dau marau ena vakavuna na bula vinaka, se na vakabulai vinaka. A loma dau marau sa waiyaga. Dau marau, waiyaga. E vaka e dua na wainimate. Se ra vakamacalataka beka o ratou vuniwai, ratou dabe toka mai muri ya. Koya na permanent secretary ni bula dabe tale toka mai muri. Koya qo e vakataka dua na Panadol. Sa mosi ga o vagunuva yani. Ia na yalo marau oqo na meda Panadol ga na Kalou vakataki koya. Koya me matai rawa. Matai rawa o koya ki na noda bula. Baleta o koya na ivakatekivu. Loma dau marau sa waigaga. A cheerful heart is a good medicine. Ni vakayagataki na vosa na medicine ke, era tukuna na dau ni Vola Tabu, e rua na kena ibalebale. Dua, e dua o koya e vaka e veivakabulai, na healing. Healing. Kena ikarua, na vosa na relief. A relief vata na healing rau via lako vata ga. Sa na oti na mosi. Sa na oti mai na, sa na oti na vutu. Baleta nodra cakacaka ga na vuniwai me ra vakayalia na vutu. Ia sa vosa na vuniwai levu, na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni sa i koya na vuniwai levu, ena vakaotia na vutu kei na, ena vakayacora na veivakabulai. Baleta e nona cakacaka kei na nona itavi oya. Na taro taroga ena siga edaidai. Na cava na vuna sa rui ka bibi kina vei keda na lewe ni lotu Wesele, lotu vaKarisito, na yalo se na loma dau marau? O koya na dau marau e yavutaki ena noda vakabauti Karisito me noda Turaga ka iVakabula. A cava na vuna e bibi kina vei keda? E bibi vei keda na tikina oqo meda yavutaka na noda marau, noda vinaka, se noda rarawa, se na noda leqa. Kevaka e yavutaki vei Jisu, a cava na vuna e yaga kina? E sauma vakavinaka e dua na tikina ka tukuna o Paula mai Roma, wase e 8, tikina e 28. Ka e vaka oqo: Ni da sa kila, sa veivuke na ka kece ga, sa veivuke na ka kece ga me ra vinaka kina ko ira era sa dau lomana na Kalou, ko ira era sa kacivi me vaka na ka sa nakiti oti. Au vakaraitaka ni sa vuravura duidui eda sa bula kina oqo. Sa sinai ena mataqali bula duidui. Bula ni marau, bula ni rarawa, bula ni tagi. Vuku ni bula ivalavala ca, tauvimate, tagi ena vuku ni veika duidui sa yaco e vuravura ena gauna oqo. Siga Tabu nikua, e tukuni era na via dredre vakalailai beka o ira na Hamas, ni sa tukuni me sa oti na ivalu mai Isireli. Ia sa dua na gauna bolebole dredre. E vuqa era kau tani na nodra bula. Levu na gone era vakacacani na nodra ituvatuva. Era kau tani mai na nodra vuvale ena vuku ni valu. Veika e yaco tu mai Rusia kei Ukraine. Ka vakaloloma ni da sarasara na veisiga. Na veika vakadomobula. Eda qai raica na draki veisau sa yaco ena noda vanua. Sa ulutaga levu ni matanitu. Sa vaqaqacotaka na lotu Wesele. Sa mai vakaraitaka na qase levu na macawa sa oti eke. Ni sa dua dina na ka dina. Sa cabe cake na veika vakadomobula me baleta na isu, na isu levu ni waigaga ni veivakamatenitaki ena keda maliwa. Sa tubu cake na mate rerevaki e Viti edaidai. Ka sa vakaraitaki me tukuni na lotu Wesele ena Bose o Viti sa oti, me sa dau vunautaki ena itutu ni vunau na veika sara ga sa yaco tiko. Na veiisu, baleta ni da sa sega ni tu tani kina na lotu. Mate rerevaki e vuqa. Sa sotavi keda edaidai ena veika kece oqo. Ena veika vakadomobula kece oqo. Dua na ka e vakaraitaka o Paula. Vaqo na kena vosa: Ni sa tawa vinaka na lomada kei na yaloda, Ni sa tawa vinaka vua na Kalou, ia na ka kece ga, na ka kece ga sa veivuke ena ka kece ga vei ira era sa dau lomana na Kalou. Veika kece oqo eda vakavinavinaka. Ni valavala ca, na veika dredre yaco oqo, e sega ni icavacava ni noda ilakolako oqo. Sega ni icavacava ni vuravura. Na veika vakadodobula sa yaco oqo, sega ni kena icavacava. Eda vakavinavinaka. Ni icavacava ni noda tamata vakabauta, na icavacava ni noda ilakolako oqo, sa i dua ga na yaca. Na yaca i Jisu na noda icavacava. Sega ni end of our journey is sin. Na ivalavala ca. Sega ni noda icavacava o keda na ivalavala ca. But our end, the beginner and the perfecter of our faith, which is Christ alone. He is the beginning and he is the everlasting. Sa i koya na icavacava. Koya oqo na noda inuinui. Vakasoqoni kece na ka taucoko. Vakasoqoni kece ga vua na noda Turaga. Sa lako mai nei Jisu e vuravura, sa mai ia na veivakabulai me vakavurea na noda bula dau marau, na bula ni noda vakacegu kei na reki ena veika e yaco ena keda maliwa ena gauna oqo. Oqo e tukuni na ka kece ga eda dau sotava na lewe ni lotu Wesele ena gauna oqo, vei iko vata kei au. Ki vei keda eda vakarorogo mai na Siga Tabu nikua, vinaka se ka ca eda sotava. Eda bula vinaka se da tauvimate. Eda dravudravua se da vutuniyau. Eda mate se da bula. Marau se da tagi. Mataka se na yakavi. E yaco tiko vei keda na ka kece oqo ni sa loma ni Kalou ka nona lewa na Kalou ki vei iko vata kei au. Vei keda da vakarorogo tiko ena gauna oqo, sa maroroi na yaloda vua na Kalou. Ka kece ga e yacovi keda, eda sa vakacegu. Kevaka eda lai davo i valenibula ni da tauvimate, eda waraka na macala ni noda tauvimate mai vei vuniwai, me tukuna mai vei vuniwai, me tukuna mai vei keda o vuniwai, na nomu mate sa sega ni qai rawa iko i valenibula. O iko sa tauvi iko tiko na kenisa. Sa na sega ni qai rawa i ke. Na ka taucoko ya, ni dua e sega ni veikilai vata kei na Kalou, sa colovu ga na nona bula na gauna ya. Dau veivuke na ka taucoko. Sa na dredre ga. Kevaka eda tarogi iratou na vuniwai, a cava mada na irairai o ira era tauvimate e valenibula era vakabauta na Kalou kei ira sega ni vakabauta na Kalou? Au nanuma e dua na italatala a talanoa vei au. Au a curu i valenibula. Sa lai yacova e dua na gauna, ratou sa qaravi au na vuniwai, au sa bese ni qai lesu mai. Au sa lako tu ena dua na gauna, au sa raica tu, au sa lako ena vakacegu. Sa qai bula mai na italatala oqo, lako tale i vunau ena dua na valenilotu oqo, qai bale tale o koya ni vunautaka tiko na vosa ni Kalou. Sa bale vaqo, sa qai raica o koya ni sa kauta na yalona na Kalou. Sa lako, sa lai sotava o koya na marau, na vakacegu. Sa tukuna o koya, e dua na marau kei na vakacegu sa sotavi au ya. Au qai rogoca e dua na kaci era ratou kacivi au, baleta ni ra sa sinai tu ena tutu ni vanua i muri, era sa kaci tiko, talatala, talatala, talatala. Sa qai yadra mai o talatala. Tukuna o koya, au sa bese sara ga ni qai lesu tale mai. Au sa bese ni qai lesu mai. Au sa raica na vanua au sa lako kina, au sa vakacegu dina. Au sa marau. Baleta ni da veikilai vakavinaka tiko vata kei na Kalou. Ni da veiwekani vakavinaka kei Jisu. Dua na marama, a ratou lesu ga mai na Kaubuka. Lako mai o ratou na dua na bulubulu ni matanitu. A ratou mai vakacegu toka ena dua na dela ni bulubulu. Davo o ratou. Da ratou davo, dua lako sara ga. Nona davo ya, sa lako sara ga. Sa lako sara ga na yalona, ratou qai yadra mo ratou sa tucake mai ratou na kena vo. Ratou sa qai kidacala ni sa, Kasanita! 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 Ratou sa lomaleqa. Sa sega ni qai via yadra mo Kasanita. Sa taura e dua na gauna sa qai yadra cake mo Kasanita. A cava dou vakayadrati au kina? Na vanua au sa lako kina ya sa vanua dina ni vakacegu. Dua na marama ga, dau qarava vakamalua ga na lotu, veikilai voli vakataki Jisu. Se tali ni vunau, se caka senikau i valenilotu, se sasamaki i valenilotu. Ia na marama oqo, na tinana na radini talatala e dabe toka oqo. Sa na lai yaco e dua na gauna meda sa via bese ni lako mai. Baleta ga na vakabauta. Kevaka e sega ni dei tiko na noda vakabauta, kua ni se lako. Yalovinaka sara vei kemuni o ni vakarorogo tiko mai na lotu Wesele ena siga bogi daidai. Da vakarautaka me vinaka na lomada kei na yaloda. Na yaloda me tu vinaka. Baleta ni sa tu vinaka na yaloda, ena tu vinaka tale ga na lomada, tu vinaka na yagoda. Ia na ka tolutolu oqo e bulia sara ga e dua na tamata taucoko me lesu vua na Kalou na itaukei ni bula oqo. Kua ni lesu vakaveimama. Kua ni duka tu na yagoda da qai lesu yani. Kua ni da kanikani. Me da qai lesu yani vua na Kalou ni da kanikani tu yani. Kua ni da mada ramusu tu yani, mata ca. Me vinaka na yagoda baleta ni vinaka na yaloda. Savasava. Bula savasava. Me vinaka, me savasava na yagoda. Yalovinaka me da kakua da vakalailaitaka na noda gunu yaqona. Da kua ni dau gunu yaqona vakalevu, kana tavako vakalevu kua. Baleta eda sega ni lai gunu yaqona vata kei na kana tavako ena gauna ya. Eda lai lotu, eda qarava na Kalou. Eda vakavinavinaka vua na Kalou. Sa vosa tiko yani oqo na vunivola levu ni lotu Wesele. Au sa kerea mo nomuni vosoti. Me da maroroya na noda bula vakayalo lotu Wesele ena bula oqo, ena gauna oqo. Dua na ivola levu au wilika na ivola nei Ronald Reagan, peresitedi vakacegu mai Amerika. Au biu tale ga e dua na, au wilika tale ga na itekitekivu ni nona vosa, ni nona ivola vei Amerika. Tukuna vaqo nona, "I write because I do not want to keep a secret from the American people." Qai talanoataka na nona ivola ni a tauvimate o watina, sa tauvimate tale ga ko koya. A vakaraitaka tiko na nodrau tauvimate, qai tukuna o koya na neirau vakacegu baleta ni keirau sa vakabauta na Gone Turaga o Jisu. Keirau sa vakabauta na Gone Turaga o Jisu. Au sa tinia na ivunau oqo. Na leqa se tauvimate ni bula na sega ni vakabauti Jisu. Eda na qai leqa kevaka eda sega ni vakabauti Jisu. Ia na yalo sa mavoa sa ivakamamaca ni sui. Vaka na italanoa ni buca ni sui mamaca ena Isikeli parofita, wase 37. Na yalo sa mavoa, na yalo sa ramusu, na yalo e sa vesuki, e sega ni solia vei na nona bula vei Jisu. A cava na yaco vua? Ena vaka ga na sui mamaca ena buca. Ka sa lakovi au voli kina meu vakavolivolita, ka raica, sa ka levu sara na sui ena dela ni buca. Ka raica, ka ra sa mamaca sara. Sa qai kaya vei au ko koya, ko iko na luve ni tamata, sa na bula rawa li na sui qo? Au a sa kaya, kemuni na Turaga Jiova, ko ni sa kila ga. Sa lako tiko na italanoa ya, sa qai tukuni vua me vosa. Ena vosa ya sa qai lako na nona icegu na Kalou. E via vakatakila ga vei keda na irairai ni mate kei na irairai ni bula e tu vua na Kalou. Kevaka e yali vei keda na Kalou, eda na mate, eda vaka ga na sui. Davo tu. Mate na ka kece. Eda saga i vuravura me noda kece. Da saga me noda na vuravura taucoko. Da vakayalia na yaloda, cava na kena yaga vei au? Cava na kena yaga? O koya e sega ni tusanaki au ena mata ni tamata, au na sega ni tusanaki koya e mata i Tamaqu. Kevaka eda vinakata meda rawata kece na bula oqo, da vakayalia wale ga na yaloda, sa sega na kena yaga vei au. Sa da vaka ga na sui mamaca eda sa tamata mate. Sa vinakati na icegu ni Yalo Tabu. Sa vinakati na nona icegu na Kalou. Sa vinakati na vosa ni Kalou ka mai tamata me curuma na noda bula. Koya sa qai vakaibalebale kina na iulutaga ena bogi siga edaidai, na yalo rekitaka. Meda kakua ni nanuma ni da sa vuku, tukuna na Vosa Vakaibalebale. Kakua ni nanuma ni da sa vuku. O rerevaki Jiova ga. Kua ni da qai vakamacala. Levu na noda via vakamacalataki vuravura na gauna oqo. Levu na noda via vosa vakavuku. Ke yali vei keda na Kalou na ka rawarawa ga ya. Nanuma ni ko sa vuku. Au a vunautaki ke na siga ni sucu, na vuku e tekivu ena ikanakana ni manumanu mai Peceliema. Ratou lako na tamata vuku, ratou lai cuva vei Jisu. Ya na itekitekivu ni vuku. Dou lako, dou vuku me vaka na gata. Na vuku e tekivu na ikanakana ni manumanu nei Jisu mai Peceliema. Cuva na tamata vuku. Cuva na vutuniyau. Cuva na kila ka. Cuva na tamata kece ga. Me ra cuva vua na Kalou. Ni sa i koya na vuku ni Kalou vei keda. Dua na turaga o Isaac William, religious gladness is a positive duty, and low spirit are a sin. Da vakarau vakalotu, e dua na itavi yaga ka dokai. Ia na yalo ca kei na cudru e sa ivalavala ca. Sa vakacavara meu tukuna e tolu, vica ga na matai. Ni da sa suka na centenary ena siga edaidai. Suka na centenary, vica na ka au via vakadreta vei keda. Dua, tea vinaka sara na nomudrau veiwekani kei na Kalou. Tea vakavinaka tiko me tubu ka dre, susugi cake tiko na nomu veiwekani vata kei Jisu. Tea tiko, veisiga kece ga tea tiko. Tea me buroro, tea me tubu, tea me vua. Me vua tiko ga. Kena ikarua, tea na yalomu, tea na lomamu ena bula dauveivosoti. Vosoti ira, vosoti ira na wekamu. Bula savasava. Vosota, mo dou veilomani vakai kemudou, loma vinaka, kakua na veicudruvi, me vaka sa sega tale ga ni cudruvi kemudou na Kalou ena vuku i Jisu. Kena ikatolu, vakanananu vakayalo ena ka e tawa rairai. Vakanananu vakayalo ena ka e tawa rairai. Kolosa 3:1 ki na 3, kevaka dou sa vakaturi cake vata kei Karisito, vakasaqara na veika mai cake. Sa tiko kina na Karisito ena liga imatau ni Kalou. Dou dau nanuma na veika mai cake, kakua na veika ga vakavuravura. Ni dou na mate ga, ia na nomudou bula sa vuni vata kei Karisito na Kalou. Dou vakananuma na ka mai cake. Lako Siga Tabu qo, ni da lako na 2025. Dou vakananuma. Dou vakananuma na ka e sega ni rairai. Dou vakananuma na ka e tawa rairai. Dou vakananuma na ka e tawa rairai. Se da sega ni raica na Kalou, eda sega ni raici lomalagi, eda sega ni raica na veika mai cake. Me sa tiki ni noda bula. Da vakarautaki keda na bula oqo ena veika e tawa rairai. Baleta ena icavacava ni gauna, tukuna o Paula, na nomudou bula sa vuni vata kei Karisito. Ni dou sa mate, sa na qai vuni vata na nomudou bula vata kei Karisito. Ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu, me sa maroroi keda na nona vosa eda sa rogoca ena siga edaidai.